Sa kadamo gid sa nagapululi sa ila mga panimalay no, makita gid naton. Ay, ka-cute sa ila toilet. Wow. Dali lang itorta ka mo ha. Oh, hindi na ka mo magproblema kung ga-travel ka mo nga. Kasi ma'am, pag itong series na aircon, mas mabilis ma'am ang biyahe papunta sa amin sa Aklan. Good morning, it's me again. It's Melanie Baxanella, your Ilonggo vlogger. Ipakita ako sa inyo subong ang aktual nga senaryo sa Ceres Terminal sa may Haro. Sa subong wala untat ang pag-abot sa mga pasahero no, kay subong is Friday kag damo-damo gid ang mapululi kag nagasako nga magsakay sa Ceres Terminal. Makita nyo man nga kalaba na gid sang pila halin to sa puno hasta na dit subong sa punta oh. Kada pa naog sang pasahero sa jeep nagadugang man nga nagadugang ang mga pasahero nga nagalinya diri pasulod sa Ceres Terminal. Pero okay lang man kay may naga-control didto nga security guard kag naga-check gid sang ila mga dala kung ano ini, kung mamatay ini o kung delikado nga may makalulupok o agri makita nyo ang mga tao nagapila para ipacheck ang ilang mga dala pasulod sa sulod sang Ceres Terminal. So kung pasahero ka, advantage sa imo ang safety sang terminal kag sang buses man nga imo pagasakyan kay may naga-check gid sa kung ano ang mamatay o delikado nga mga bagahe sang mga pasahero. So sa tanan sakay lang sa Ceres kay tama gid kamuya ka safety. Ginaistriktuhan gid no sa naga-check ang ila mga bagahe kag mga bags ng pasahero para man ini sa tanan ang safety kag wala man sang problema kay nga-cooperate man ang mga pasahero sa naga-check sang ilang mga bag. So amo ni ang palibot sang entrance sang Ceres Terminal. Wala untat ang abot kag panaog sang mga pasahero nga masakay sa Ceres. Kung nakita naton kay ina medyo lilipot pa subong malaba na gid ang pila. So ara madugang pa nga madugang ini kag medyo madugayan kay isa lang to ang naga-check sa una. Okay, makadto naman kita diri sa paradahan sa mga taxi kag mga jeepneys nga nagakuha sang pasahero pagwa sa syudad. Ang adlaw subong is Friday, so hindi kita matingala nga kadamo gid sang pasahero subong diri sa Ceres Terminal kag bisan ga ulan ari ako subong para na maghatag sa inyo sang update. So tan-aw naton sa sulod ha kung anong gakalatabo dito sa terminal kag sa mga pasahero. Muina diri ang arrival area sa mga Ceres liner kag jeepney bay kag taxi bay. So diri ka mo masakay sa taxi, diri man ka mo masakay sa jeep kay diri sila naga-parking. So amo ni ang mga taxi nga nagahulat sang pasahero. Muna ni ang sulod sang terminal damo nga mga benches nga makapungko ang pasahero samtang wala pa ang mga Ceres nga ila pagasakyan. So diri man sa tubang nila ang mga Ceres buses nga pagapilian nila kung diin ilang nga biyahe. Either maparojas sila, mapakalibo or mapaahoy or Kalangga, anong mahamba niyo sa toilet sa Ceres Terminal? Matinlo. Wow! So shout out sa mga cleaners ng Ceres Terminal. Very good gid sila. Gusto niyo mag-shout out? Sige na, shout out. Chance na. Shout out kay Third Dazuela Locsin. Okay, guess wala ka ga? Oo. Hindi ka school? Sa West Visayas State. Oh, tapos mga smart. Ano kurso mo? BCHM. Wow! Ikaw naman. Shout out sa mga friends ko na sa taga West Visayas State University Potatan Campus. Oh, dali ni sila. Mga smart ni sila. Okay, ate. Why na? Mula na? Okay, thank you. Thank you. Thank you. Hi, sir. Malakat na ang katiklan? Hindi pa man? Sir, sa vlog ko na, hindi ka lang mag-uya ha? Kaya sa mga pagkala sa mga subscriber ko, gapamangkot mo lang pila ang pliti pa halin diri pa katiklan. 510 510 pesos. regular student kag senior 408. Okay. Sir, pwede mo po tumatur sa babaw? May toilet na inyo, inyo kwan? May sir, pwede ko kasaka? Yay, salamat! Kinami kay sir. Sige, masaka. Kita din subong nga. Iuptan kita ni sir. Gasaka na ko di subong sa Ceres nga. Pakatiklan. Ari ang ni sir. Wow ka nami! Sus! Aircon, tapos sa comfortable, yun sa ilang mga pulungkuan, matinlo pa ilang, dali lang. Amo ni si sir driver ikaw? Conductor mo? Oh, siya ang conductor, ka-friendly, gid kag accommodating. Sir, shout out ka sir. Sige. Shout out to mga Fiel family. Okay.
Sige, dali lang ha. Ipalibot ko ang kamera. Sir, sa isa ka po lang kuhan, sir, mga pila na makashare dira? Isa lang. Bali ito ba ito? Let's mga 47 seaters isa. So kada ano, duwa lang gina sila ma-share da. Isa, duwa. Kanami, no? So, amo na yung sabat sa inyo pamangkot, ha? Very good. Kag matinlo man. O, ari. Nan. May mga bulutangan isang gamit nyo sa babaw. Komportable ang pulungkuan kag aircon. Nasabat naman ni sir kung pila to ang kliti. Good morning sa tanan. May isa ka pasahero diri nga nagsakay si ma'am. Mama putonta ka ma'am nga ang pili mo gid ang series nga sakyan papuli. Kaysa sa hindi ordinary, mabagal ba ba? Okay. How about sa pamasahe? Okay din ba? Okay lang, ma'am. Reasonable naman. Yes, ma'am. Komportable ka naman. Okay. Thank you very much. Ma'am, gusto mo mag-shout out or Thank you, mag-greet? ma'am. Ha? I-greet mo mga friends or families. Okay. Greets ko lang yung mga kapatid ko sa Manila. Pamangkin, anak ko, si Ezra, si Walter, at saka si Jan Andy, at saka si Althea. Hi mga anak. Okay? Ito si mami nyo pa uwi na. Thank you, ma'am. Okay. Ito, ma'am. Ang driver's seat. Ang muna yung mga chairs, kag mga passengers. Kag ang muna tanan. So, comfortable ang tanan. Kagara na. May nagasalaka na. Ay, nagasalaka na nga pasahero. Okay, manaog na ako ha. Manaog na ako sa series ha. Kanami isang ilang bus. May toilet kag kanami sa mga pulungkuan comfortable. Kag kung nalipat ka mo sa inyo pasalubong ari si sir. May baligya siya nga. Yaya. Nang ano pagid o apple, ket tag pila ni sir. 120 lang ma'am. Kining imo nga apple. Ma'am pares lang. Dali na kay interview tanan. Ano na imo mga baligya? Di pa. Apple ma'am piyaya pinusubbo. Oo. Tudlo-adlaw ka gid dire. Oo ma'am, daw mo niya mo pangabuhi mo. Bakas lang no, te kamusta ang bentahan ay dire? Sa subong pigado din ma'am. Naman. Buta ba sa ba dala sa pingano nga. Pigado. Sige lang ah. Sige lang, bisan paano. At least nagabalo-baligya ah. Okay, te, may shoutout ka? May greet ka? Wala man, okay lang. Okay, Wala mo yes. shout out. Good luck sir ha. Good luck. Bye-bye. Amo ni gali kagina ang series nga ginsakaan ko kagintan-aw ang tong toilet nila. Kadako siya sang bus nila. Tapos ka-safety gidya kay ka bag-o ang mga pulungkuan. Tapos makita mo gid nga bag-o gidya ang lawas sang bus. So amo na to kag amo ning ilang nga driver kag ilang konduktor nga panawag pa sang ila pasahero nga masakay sa ila. So amo ning senaryo subong diri sa Ceres Terminal sa Haro. May pamangkuton kita din nga isa pag ika-driver no. Ang iya nga ruta is Rojas. So pamangkuton ta si sir. Sir, good morning. Mangkuton ta ka sir kung as a driver, mga kapila ka magbiyahe sa isa kadlaw pakadto papuli, Iloilo Rojas. Ako wala lang trouble mga gapurwis kami. Sa Katlaw. Kapat. Di kamusta ang imo nga bus maputa manayhan sa pasero halindi o kon no medyo may pakanti pa. May bakante man, may oras kami mo. Depende lang sa bulyong ko pasero kung isa. Mayroon naman namin biyahe, mayroon pigado. Okay. So as a driver, sir, do okay mga income? Okay man kung matyaga ka lang. Kapabakas ka. Tagaan ta ka chance, sir, mag-greet sa imo mga ano, i-shout out mo, sir? Shout out lang sa mga sa mga official sa Palyakar na mga grupo man mga driver. Bakas lang. Thank you, sir. Thank you. Amo ni kay sir Onan. Aray mo, Rojas. Okay. Dugay-dugay puta na niya bus. Dugay-dugay malakat na si sir. Ay, dali lang, sir. Ano gali ang ura? Ang first trip kang ang last trip pa Rojas? Ang ordinary, alas 3 ang aircon dre, alas 4. Ang alin dre. Ang alin dire. Oo. Ang alin naman sa Ruas, alas 3. Alas 5 ang aircon. Sige, sir. Sige. Thank you. Ma'am, thank you, ma'am. Bot kita na sa iban pagid nga mga Ceres Terminal. Ini Rojas man, pero do hindi ini siya aircon. Sumangkuton tama na di karon kung sila iya nga plite. Ito niya. Ara ka naman Nga nga. Ceres. Nga ang nga nagpili mo ginang Ceres.
tungkol kay komportable kami magsakay Oo, no? Tapos, ma'am, ti, ang pamasahe, kamusta? okay lang. Okay lang. Hindi kagapuli, ma'am. Ikaw ta. Kasi, ma'am, pakilala ka kung gusto mo lang. Ako ko hindi, hindi okay man. Bing-bing lang Okay. Ma'am, Bingbing, kasi may i-greet ka pa to sa imo, kilala? wala na. Ate, okay. Ma'am Bingbing, thank you. Thank you, good ma'am. Okay. Amo yung mga gwapa nga pasahero. Yan. Yan, amo ni kadamo. Ang mga pasahero. So, kung ano palang oras, ha? Damo na. Diri sa Ceres Terminal, kung nagutom ka, damo ka ginibaklan. Isa na ining thirsty, oh. Diri sa thirsty, pwede ka muli ka bakal sang baligya ni sir. Para siguro affordable man ni mga ano pa na fresh nga juices. Pag iya baligya. Nan. Okay? Kaya sang pasahero, sang pasahero, siguro na sa laka because na Friday. Ano pa? Damo kalabang, ano, wala pang Ceres, nagahulat na sila. Oh, amo ni, umpisa na di hulat. Kag malaba, ining pila nila. Pari ni Halindra, pakadto dito sa punta. Oh. So, ang Ceres Terminal, sikat, diya kay ginapili sa mga pasahero nga sakyan. Kay balaan taman nga komportable ang tanan kung nagasakay sa Ceres. Ceres nga diri sa likod, nga standby pa. Wala pa sila sang biyahe or bago ni sila abot. So, ara lang na sila katambay sa anay. Amo naman ni sa tubang, ang ready to depart na malakat na natugidugay sila kung mabutan na kag kung schedule na nila kag malakat na gidya. Bisan sinudi ang pamangkutan ko hindi ka balo magsabat kung pila gitanan ang bases sang Ceres kay may ara gahambal nga base kuno gani sobra 500 gid kabilog ang bus. So sa kadamo pa lang di sa nakita ta may ara pa na biyahe didto may ara pa to sa ibang nga area so tuod gid man nga sa kadamo ija sang bases sang Ceres. Hindi ang mga driver o nagatugong sila sa ilang gasolina tungod nga malakat naman sila dugay-dugay sa ilang biyahe. An? Sir, alam ka lang iupod. Oh, malakat na sa bye sir, bye! Bye! Okay, oo. Sige. Ari pag ang duwangan, no? Tahoy, Sara. Sir, good morning! Saan po yung biyahe nyo? Stansya po. Ah, okay. So, nakailang balik-balik po kayong istansya Iloilo ngayong araw? Pagbalik po namin 3 ways na. Ah, 3 weeks na. Ah, sige. Sige, sir, ingat, sir, ha? Ingat, bye! Area ko diya sa likod sa mga Ceres na nagapatughong sang ila gasolina. Kag halini sila sa biyahe pero nagabot na. Din ang iba naman ya, makadto naman to sila sa front para ma-schedule naman sang ila nga biyahe naman nga palakat naman sa ila kadtuan nga banwa or lugar. Damo sang Ceres no kadamo gid sang ila nga unit. Hindi lang ta mabalaan kung pila ni sila kabilog mangkuton ta bala si sir. Okay, ari kita di sa likod sa Ceres. Di pang isa-isa tagid ya. Araw. Nan. Sapiak. Hi sir. Bye. Sir, good morning. Pwede ta kamo mapamangkot? Diri kamo sir sa Ceres? Mamangkot ko sir kung pila ginitanan ang Ceres sa bus man. Pwede ka mo pero sobra gini 100 ay ha no? Kaya kadamo gid sila sir no? Pwede ka man sa balo. Ari si sir taga Ceres. Mga gabiyahe na kamo nagpaabot nag-abot na kamo sir? Okay, sige sir, halong, bye-bye. Ari pagkikita diri sa maintenance ng Ceres, may naga-maintenance man yung isang ilagig nga bus. Para o sila na lang mismo naga-maintenance, so ay na sila nagapa-maintenance sa iban. So ara sila. Exit na kita kay bawal na diri ha, hindi pwede kay mga salapay ta karon. Nan ara. Malakat na kita tuya sa entrance dito kita ya. Ambal ni sir, hindi lang kamo ya diri kay balaan mo masalapay kamo. Intindihan ta na ay mga driver no. Para lang nagatyaga lang sila kaon-kaon na lang sa ilang dalom sa bus o kaon-kaon daw sir.
halin sa may bago abot diri nga series nga halin sa Katiklan. Mangguton to si sir kung ano oras to siya naghalin sa Katiklan kag ano oras siya kaabot sa Ililo. Sir, ano si sir ang driver sa Good morning. Sir, ano oras siya naghalin sa Katiklan? Alas 6:20, ma'am. Saga? Yes, ma'am. Di mga pila ang maximum nga oras nga biyahe mo sir pa Ililo? Bali, 6 hours, ma'am. Ati okay na lang ang madasig na gani. Aircon ni sir no? Yes, ma'am, aircon. Mga pila ka seater ang imo nga ano dahil sa salon? 47 seaters, ma'am. Ka-passenger, 47. Ati okay na mo. Dili, tipol, ano kagit? Full ginakagina? Ay, hindi, ma'am. Daw, 8 lang pasayero ko sa Katiklan. Ayo, kiluoy man gali mo. Sige lang sir ah. Sige ate, thank you. Gina. May greet ka sir? I-shout out ah. Sa tanan niya, pasayero ka lang. Sakay lang ka mga series kay safety kita. Okay, tama gina. Thank you sir, thank you. Ari di ang mga mapisa naton nga porter sa Sires. Mangkuton ta sila kung ano ang ilang nga sitwasyon diri kag kung may sweldo sila or tip lang gid ari sila. Ning sa duha naton nga porter, sir, kamusta ang inyong trabaho diri as porter sa Sires? Okay man. Ti ano ini ti gaulat na kamo sang tips ang pasahero, sir? Oo, ma'am. Oh. Ti kamusta ang tipanay do okay man? Depende man ah. Huwag man ka parehas. O binayis lang sa pasahero para ko kaisa no ma-additional no? Oo, ma'am. Ti ko kun sa imo sir mga pilagid ang amount nga mahatag sa pasahero nga dako gawa. Nang pinakanauro, siguro, binas na. Ahay, sige lang ah. Tikita nyo kung ano katsagaan day sir ha. Ginatsagaan nila kung pila lang ihatag sa pasahero. Tiyaga lang ah. Oo, God. Sir, may i-shoutout ikaw? Oh, wala lang. Ikaw, pre, may si sir shout out naman, ako? si sir. Sir, imo sa mong income as a porter, pila na? May 100 ka na da? Lawat ng bugas. 100. Ay, yung mga taga-diin kamo, diri-diri lang kamo banda? Saro eh. Sa... Diri lang kamo saro? Pareho, ati aga pa kamo gampisa o kung ano oras sa mo kumpisa? Doon na, bago lang. Bago lang. Ako lang get. Siya pag Nami kong porter kay wala yung oras no? Nga na yung sifting. Shifting. So kung namo hindi lang kamo duwa, damo kamo di. Tatlo lang kami ah. Tatlo lang kamo. Ate mayo ah. Ate, may shoutout ikaw? Oh, shoot out ulit sa Takaharo na. Oo, sige. Sir, salamat din sa Okay, inyo ma'am. ha. Okay, salamat. Ay, ari di ang mga tricycle driver. Hi, sir. Okay. Hari man ang mga porter. Sir, ano ka mo diya, sir? Series, conductor, driver. Ay, kanami. Oh, nalagyo na sila. Hi, sir. Good morning. Oh, ari di sila. Oh, gagatim up ang mga conductor, driver, porter, kag mga tricycle driver. Sige, salamat ah. Tanang toilet sa Sires. Ikaduha ko na nga check. Masulod na ako. Excited ako makita ang toilet yung nagligad namin. Gini kang matinlo. Wow, sa sagwa pa lang. Sa sagwa pa lang mahamot nakatama ang toilet sa Sires. Kanami sa mga manong tinlo. Shout out sa mga manong tinlo. Kantay ma'am, oh, beautiful si ma'am. Sige, interviewon ta naman sila. Oo. Ma'am, good morning. Kamusta? Ano mambal mo sa toilet nila? Mahamot kung mabaho? Matinlo. Very good. Thank you, ma'am. Thank you. Ari. Ari na sa mga manong tinlo natin. Ari na. Amo ni sila. Oy, nag-apat na sila. Pila ka mo? Nagligat. Wala ka mo, no? Apat ka mo? Okay. Di okay lang tira ka mo? Okay lang? Pero siguro magbuha na tira mo na. Oo, dire ka mo. So, sabong tatlo na sila. Nagligat. Wala si ma'am. Okay. Ito magutuan ko yung isa nga new. Sino ikaw, ma'am? Sa Lori May, sila taga Patutan. Ay, tuwad yung mga gwapa sa mga fingers. Kasi ma'am kilala ko na niya. Oo. Pari pag kita mo man ng partner ni sila. Di subukan nung mambal nyo kasi may shoutout na ka mo. Ay, si ma'am. Sunod na sa CR na mga love you all. Hi ka, ma'am. Wala na, okay na Okay na si ma'am. Tingnan mo, meron We na. need to serve you. Okay. Thank you for watching. Please subscribe. Kanina din ang mga ng CR sa series. Ma'am, ano mambal yung mga sa CR sa series, ma'am? Okay man? Matinlo man?
study. Last view. Rojas ka, sir? Rojas? Okay. Sa vlog. Sa vlog, sir. Ano yung Rojas, sa driver? Rojas. Si Sir Along. Ano oras pa ni? Kapila mo gyambalan nga Malakat ako, sir, ah. Okay na? Malakat ka na. Oh, yes, ako. Kapakapitan na si Sir Kapadilagan. Sige, sir. Ano, may ganyan kayo ginasok ako yan, sir, yan. Siya promote ni sir ako kung vlog. Din pa ka mo? May assistant ako yan na tag-promote ang vlog ko yan. Thank you, sir. Thank you. I-subscribe nyo ha. Sir, thank you, sir. Thank you, girl. Thank you. Ano yung mga po yung driver sa series? Kaya mga, kanila mga conductor. Entrance dito. Check ang driver. This is Melanie Baxenela, your vlogger from Iloilo City of Love, Philippines. So, that's it for today's guide. Thank you for watching. Please hit the notification bell so that every time I posted a video, you will be notified. Ang next naman naton nga vlog, maybe sa isa naman ka terminal. So, watch out for my next vlog. Bye na, ma'am. Nalakat ako, ma'am. Bye. Next time naman, ah. Hi, ma'am. Good morning. Hi, good afternoon. Nabasi. Sa ano na diri, ma'am? Vlogger ako, ah. Ha? Vista Mall, ma'am. Ah, okay. So, diri sila mabakal ticket sa imo? Oo, ma'am. Mga tagpila pliti, ma'am, kung makapakato sa Vista Mall. 23, ma'am, sa Vista Mall. Pero aircon naman, ma'am, no? Oo. Ate, okay. Sige. Damo ka mo bases, ma'am? Pila ka bilog? Bali, 15 na tanan, ma'am. Oh, Pero duwa lang dire sa series, duwa sa Pavia, isa sa Mon. Kay ginakayo pang iban. sir, ara ko. Pasayro. Gani. Ito, sir. Muna yung mga jeep naman niya nga mapupuli sa city. So, masakay na siya. Alam si sir, o, pantay din siya. May security dito. Alam si sir, gina-assist siya gina mga bus. Mayugi si sir. Shout out to all the drivers and conductors of Ceres buses. And also to the cleaners, security guards, porters, vendors, and everybody in the terminal, especially to the passengers. Shout out to all of you. Thank you for watching. Hope to see you on my next vlog.